Abdullaeva Envera Memetoviça. Tema его vıstupleniya, Qırımtatar folklorınıñ toplavı, şahsiy tecribemden, iz liçnogo. Enver oca, u nas oçün hrupkayet tribuna, da, prosto predupreždаю, da, çut poostare uje. Da. Buyurıñız. Eñ evelâ sizge büyükten-büyük teşekkür bildirmek isteyim. Pek meraqlı bir tedbir keçiresiz, pek meraqlı çıqışlar oldu. Yapqan işleriñizde Alla yardımcı olsun. Menim fikirimce, folklor toplamaq pek müim bir iştir, kerekli iştir. Çünki üyken nesil, mına bu folklornı bilgen insanlar kün-künden eksile. Bizim vazifemiz, çaresi olğan olğanı qadar çoqça bu folklor eserlerini yazıp qaldırmaq, kelecek nesiller içün. Şefika hanımğa, meselâ, Nafe Yagyayev aqqında bir güzel film çıqardı, fotoresimler topladı, amma bunıñ kibi bize yüzlernen çalğıcılar da bar. Bu işni mıtlaqa devam etmek kerek ve siziñ maqsadıñız, e, iç olmadım bir-eki tom mına bu çalğı, toy çalğıcıları aqqında maqaleler cıyıntıqlarını çıqartmaq, eski fotografiyalarnen beraber. Neler vaqıt yahudilerni misal olaraq ketirem, olar cenk devri devrinde qırıldılar ve sağ qalğan soylarından olar bir qaç million hatırlav yazıp aldılar. Bazılarını sekizer, onar saat kamerağa yazıp aldılar ve bütün bu materiallar arhivlerinde tura. Bizge de böyle çalışmaq kerek. Toplağan eserlerni mıtlaqa bastırmaq kerek. Reskomnats, belki gazeta vastasınen bu meseleni kötermek kerek de, talap etmek kerek olardan. Çünki olar bunıñ qıymetini çoqsu añlamaylar. Olarnıñ tüşünde de parasını nasıl ayındırmaqnı köredirler bazıları. Çıqarılğan folklor cıyıntıqlarımız aqqında da aytıldı. Men de bir qaç söz aytmağa isteyim. Yazıqlar olsun, mına Qırımda çıqtı qırımtatar yırları cıyıntığı. Pek çoq hatalar bar. Bu qusurlı kitaplar, bilmem, yañıdan işlep çıqarmağance olardan fayda olmaz. Amma Allağa şükür, Fevzi Aliyev salmaqlı cıyıntıq çıqardı ve böyleliknen bizim yırlarımız, milliy avalarımız saqlanıp qalacaq. Men öz tecribemden bir qaç misal ketirmege isteyim. Men endi yetmişinci senelerim ekinci yarısında anamdan, babamdan Er vaqıt Qırım aqqında laflar ola edi ve o zaman başladım bir-eki şeyler yazıp almağa, türkülerni, hatırlavlarını, lâtfelerini, mına bu Kod-zbor nalogını da o zaman yazıp alğan edim. Daa bir yerde basılmadı, amma ne olsa da toplamağa başladım. Soñ kirdim oqumağa ve öz-özüme maqsat qoydım, tilimizni temelli ögrenmek. Tilni temelli ögrenmek içün mıtlaqa folklorını ögrenmek kerek. Oquvnen beraber mına bu folklor eserlerini topladım. Bu qayda rastkelsem, yañı bir şey özüm içün yazıp aldım. Olarnıñ bu folklor toplav usulınıñ bir çeşiti kitaplarda rastkelgen çeşit türlü atalar sözleri, aytımlar, tapmacalar ve ilâhre, yani folklornıñ ufaq janrları. Misal olaraq, Yusuf Bolatnıñ Alim romanını oquğanda men mahsus bir defter aldım ve şu defterge anda rastkelgen bütün bu folklor eserlerini defterge yazıp aldım. Rahmetli Yusuf Bolat folklornı yahşı bile edi ve büyük ustalıqnen olarnı öz eserlerinde qullana edi. Onıñ içün men mına yaşlarımızğa da tevsiye etem, eñ evelâ çoqça oqumaq kerek, tilni ögrenmek kerek. Sen folklorcısıñ, etnografiyanen oğraşasıñ, bilmem, mikrotoponimiyanen oğraşasıñ, amma kelesiñ esli-başlı adamğa, Selâm aleykum, kak vot eto nazıvayetsa deseñ, sen qayda keldiñ, mına, unutma, şaşmalama. Folklor toplamaq içün birinciden özüñ folklornı iç olmadım az buçuq bilmek kereksiñ ve subetdeşiñi laf ettirmek içün özüñ bir qaç folklor eserini aytıp bermek kereksiñ. Soñ onıñ da tili çezilir, bir taqım şeyler hatırlap sizge aytıp berir. Ebet, Ekspeditsiyalar olğan vaqıtta, mına, universitette ocalar keçireler, müzey keçirgen edi. Anda mahsus bir köyge ya da regionğa barıp, başlaysıñ kerekli adamlarnı tapma ve olarnı soraştırıp yazıp almaq. O pek yahşı, pek semereli bir neticeler bergen bir iştir. Lâkin kündelik ayatta da bir taqım şeyler eşitme mümkün. Mına, meselâ, eki kün evelsi men bir esli-başlı adamnen laf etkende, laf arası attan tüşken ölmez, eşekten tüşken öler dey. Men birinci kere eşittim, amma bu yazdım. Endi demek, menim söz baylığım bir aytımnen zenginleşti. Yahut da bir dane. İş bilmegen çolpa başqasını qabaatlar dey. Ne güzel şey, mana bizim. Betimizden başqa. Baqasıñ, professor, akademik işin becermey, bilmey, amma qabaatnı boynuna almay. Bir baq, o qabaatlı eken, bu qabaatlı eken, mına yarın çıqacaq Qırım gazetinde oqursız, soñ men oña cevap yazacaq. Neden kelip çıqa bu şeyler? Tilni bilmeyler, ögrenmeni istemeyler. Amma men alimim dep, pancasını qoyacaq ola, meselâ, bir ilimniñ bir saasına ve kimsege bermeycek ola. Başqa muarrir da almay, doğrulamaq içün. Yarım yuqtu çıqara bir taqım hatalarnen, nelernen. Soñ bizim qolumızğa tüşe onı çıqarğan mahsulı, biz çekişemiz, alasıñ. Rahmetli Cevdet Ametov degen yazıcımız bar edi. Bir maqalesinde yazğan edi. Bir eser oquğanda, anda bir hata rastkelse, lezetli plov aşağanda tişleriñ arasında taş rastkelgen kibi ola dey. Bu, bir dane taş rastkelse, onı mümkün aşnı devam etmek. Amma er qapqan sayın bir qaç taş rastkelse, tişsiz qalacaqsıñ. Bunı tamam böyle bir şeyler yapalar. Bizim Professorlarımız, bazı professorlarımız, akademiklerimiz folklor bu ecdatlarımızdan qalğan zenginden zengin bir mirastır. Onı mutlaqa ögrenmek kerek. Ögrengen adam, da bir qaç mesele atalar sözlerini aytayım. Bizim qorantalarda terbiye qalmadı. Kiçigi büyükni ürmet etmey, büyügi kiçigine ne ögretmekni bilmey. Ne içün? Folklornı bilmeyler. Tenbelge iş buyursañ, saña aqıl ögretir. Aytsañ, başlaylar külme. Ana, balasına ayta, bar yap bunı, bu başlay. Yoq, bu yañlış, öyle böyle yapmaq kerek eken. Em seniñ balañ tenbeldir. Mına böyle bir atalar sözü bar. İşkirniñ işi biter, tenbelniñ künü biter. Vaqıtnı boşuna keçirdiñ, künüñ bitti, işiñ bitmedi, yarın da başqa işler toplanacaq, mına bu problemler tübünde qalacaqsıñ. Kömecekler seni. Çoqsu. Öyle de ağır vaziyette qala. Çünki mına bu bir atalar sözüni bilmeyler. Daa bir danesini aytayım. Mına evleneler, ayrılalar. Ana qudaları böyle aytqan, böyle aytqan. Soñ men deyim, bizde bir atalar sözü bar. Qudañnıñ köpegin de sevecek. Keldiñ quda, saña afında aldıñ attıñ bir taş, bitti. Dayan azçıq, sabır et. Felsefe ne qadar. Ebet, ebet. Köpegin de sevecek. Ya da sevmeseñ de duydurmaycaq. Amma bilmeyler, neticede qorantalar bozula kete. Aktör kerek o mında. Aktör degil. Sen ona bir şey yapsañ, o da saña qaytaracaq. Tamam, bundan beter şekilde qaytaracaq. Onıñ içün bizde bir qaç folklor cıyıntıqları çıqqan edi, şu cümleden Atalar sözleri, mına yaqında Şevket Asanov çıqardı. Acayip bir kitap, amma tirajı pek az. Onı künde oqusañ, zarar etmez. Ezberlemek kerek olar. Ezberlemek kerek, balalarğa da ögretmek kerek. Çünki, aytam da, anda halqnıñ ikmeti, asırlar devamında toplanğan ikmeti. Caillik faqırlıqtan da beterdir. Faqır ol, cail olma. Bizde öyle bir cail soyları rastkele, şaşasıñ. Mına, yazıq, yoq, et alacaq eken. Sen etni aşadıñ, ertesi künü unuttıñ, kettiñ. Ya sen, saña bir yıl, meselâ, jurnal kelecek. Onı tüşünmeyler. Em, eñ müimi, öz balaları, torunları nasıl yolnen ketecegini tüşünmeyler. 20 yıl, 25 yıl östüre, östüre balasın, bir taqım masraflar, meselâ, aşata, içire, kiyindire, anda alıp bara, mında alıp bara, soñ çıqara bere bir başqa milletke, bitti. Bitti, onıñ nesili qurudı endi, yoq, qalmadı. Men deyim, 20 yıl boşuna çalıştım, 25 yıl boşuna çalıştım, ana, kerek edi saña. Terbiye müim şey. Bala terbiyesine büyük diqqat ayırmaq kerek. Amma terbiye doğru olması içün kene de folklor esasında terbiyelemek kerek. Halqqa sevgi, Vatanğa sevgi böyle bir baqqanda ufaq-tüfek şeylerden başlay. Atalar sözlerinden, lâtifelerinden. Ahmet ahay aqqında bir şeyler aytıp küldürseñ, balanıñ aqlında qala. Tilge, folklorğa sevgi uyana. İç olmadım bir on-on beş tane lâtife bilgen adam endi tilni bir qarar bilecek. Çünki onda, aytam da, aveslik uyana. Menim bir qomşum bar, toy çalğıcısı. Men oña er vaqıt aytam, bara bir yerge toy çalma, soraştır deyim, anda lâtifeler eşitseñ, maña kelip aytasıñ. Soñ o kele maña ayta. Aytacaq, men suvaraş etem mına. Başqa yerge barsam, mına bıltır bardım Gagauzlarğa. Festival oldı. Bir qaç kün oldım anda, Gagauzlarnen laf etem, deyim, sizde lâtifeler barmı? Nedir o? Dey, anekdot. Yoq, bizde yoq. Ya nasıl bir şaqalaşasız? A, olıp keçken şeylerni aytamız. Men deyim, ayt. Soñ başladılar aytma. 25 tane lâtife yazıp aldım men. Gagauzlarda yoq. Belki gagauz lâtifelerini menden ziyade bilgen adam da yoq. Çünki tek men topladım. Öyle bir coştılar, başladı. Men anda, birisi kolhoz reisi. Men kelem yanına, deyim, ayt, lâtife. Soñ başlay, gagauzca ayt, deyim. Gagauzca ayta, yazıp ala. Urumlarğa barğan edim, anda lâtifeler barmı? Yoq, lâtifeler yoq. Ya nasıl şaqalaşasıñ? Nasıl külüş? A, olğan şeylerni aytamız. Ayt, bir qaç tanesini yazıp aldım. Olarnıñ soñ özleri de küleler. O, böyle, bizde böyle şeyler bar dep. Yazıqlar olsun, mına, bizde yetmişinci seneleri, ğaliba, Ahmet ahay lâtifeleri çıqtı. Öyle bir tilnen yazılğan. Yoq, bilmeyim. Kitabı da aldım, ekinci künü başladı yapraqları ayırılmaq. Çürük ipnen tiktiler. Aytacağım pek olmaycaq bir şey çıqardılar, aytacağım. Onı da tercime ettiler Moskvada cenkten evel çıqqan bir cıyıntıqtan. Ahmet aqaynı da edebiy tilde, Özenbaş şivesinde q arifi yoq, amma anda qartop, qazan dep hepsi öyle yazılğan, amma folklor degil. Ondan ğayrı bizde lâtifeler çıqmadı. İnşallah, bu, bunı Qırım gazetinde ara-sıra bastıramız. Lâkin anda şimdi soñki yılları bazı arqadaşlar alalar rus lâtifelerini, bizge iç kelişmegen içkiciler aqqında, bilmem bir şeyler aqqında, olarnı tercime yapalar, bizim tilge bastıra bereler. Satırlar çoqça olsun, olarğa aylıq çoqça bersinler. Amma bir, bir milliy qoqusı bile yoq şu lâtifler. Toplamaq kerek bizim milliy lâtifelerimizni. O qoqusı degil, bizim milletke diger bir millet nesin qoyalar da, soñ balalar oqusalar, ana, bizim milletimiz böyle eken deycekler. Eñ yaramay şey şu. E, e, Eñ o. yaramay şu. Yani özümizniñ yüzümiz coyulıp ketecek, ana, o soñ bizim ana siziñki deycekler, siz böylesiz deycekler. Ana böyle bir yañlış areketler yapıla. Bu şeylerni de ebet toqtatmaq kerek. Öz toplağan folklor eserlerimizni bastırmaq kerek. Mına daa bir yol, folklor eserlerini toplav yolu. Milliy areket iştirakçilerinen körüşkende men olarğa aytam, siziñ arhiviñizde Qırım aqqında yazılğan şiirler, türküler bardır. Eger baqıp çıqıñız, eger öyle soyları olsa, ketiriñiz basayıq. Ara-sıra ketireler, Qırım saifelerinde bastıramız. Mına şimdi Ayşe oca aytqanı kibi, büyükten-büyük destanlar da halq arasında bar ve olar öz devrinde pek büyük bir rol oynadılar, halqnı küreşke ruhlandırmaq içün, halqnı Qırımğa avdet etmek içün. Bu şeylerni bastırmaq kerek. Mına, Qırım saifelerinde Oqucılar icadı degen bir saife çıqa. Bir qaç yıl evelsi bizim belli bir şairimiznen dava da olğan edi, zayıf eken. E, zayıf. Lâkin mevzu ceetten, ğaye ceetten bularnıñ bazıları siziñ yazğan kitaplarıñızdan da qıymetli. Bir şiir. Çünki anda halqnıñ taqdiri körüne, halqnıñ arzu-ümütleri körüne, halqnıñ başından keçirgen faciası körüne. Bularnı oqusañ, ya Pamuq, ya Kompartiya, ya Lenin, ya Oktâbr inqilâbı Qırımğa qaytqance, 86 senesine barğance bunı yaza ediler, Aral öz deñizi qurup kete eken, bu bir facia eken, ya seniñ halqıñ ğayıp ola, sen bunı körmeysiñ, Aral deñizi qayğıra eken. Ya da mına partiyanıñ bir syezdi olğan eken, o öyle bütün dünyağa deñişmeler ketirecek eken, ya da bu müellif, şair doğğanda birinci aytqan sözü Lenin eken, mına böyle bir safsatalar, masallar, yalanlarnen tolu bir edebiyat deme de sözüm barmay, oqucılarğa teklif eter ediler. Biz folklornı toplasaq, ögrensek, biz kim olğanımıznı özümiz içün yahşı añlarmız. Ebet, büyük kölemli eserlerni, destanlarnı şimdi tapmaq qıyın. Olar bir devirlerde bar edi, amma şimdi olarnı tek kitaplarda ya da defterlerde rast ketirme mümkün. Lâkin atalar sözleri. Masallar, tarlacalar, lâtifeler, Allağa şükür, halq arasında yaşay ve olarnı yaşatmaq kerek, özümiz de aytmaq kerekmiz. Mına bu lâtifelerni, atalar sözlerini yazğanda da işletmek kerek, qonuşqanda da işletmek kerek. Bizim tilimiz zengin olmaq kerek ve folklor eserleri biz yaşatmaq borclumız. Daa bir folklor toplav yollarından birisi toy çalğıcıları aqqında laf oldı. Men bir qaç toy çalğıcılarından defterlerini sorağan edim. Maña yırlar cıyıntığını berdiler, yahşı ketirdiler, berdiler. Anda bir taqım hatalarnen olsa da, amma çoq yırlarnıñ, meselâ, 50 senesi nasıl yırlansa, öyle variantları rastkele. Ve bizim kitaplarda nasıl hatalar yapılğanı, a bu çalğıcılarnıñ defterlerinden teñeştirip baqma mümkün. Aytacağım, mına, yaşayış öyle, üyken nesil yavaş-yavaş kete, amma eger toy çalğıcısı vefat etse, onıñ arhivinden barıp, mına bu defterlerni almaq kerek, ögrenmek kerek ve belki kopiyasını çıqarıp, müzeyge saqlamaq kerek. Çünki yarın bu şeyler de qalmaycaq. Daa bir menim oğraşqan mevzum bu baştaş yazıları. 83 senesi bir cenazege bardım. Cenazeden soñ başladım dolaşmaq. Bazı baştaşlarda beyitler rastkeldi. Başladım anav beyitlerni bir defterge aldım, toplama başladım. Menim maqsadım edi, bizim halqımıznıñ başına büyükten-büyük bir felâket tüşken edi, 44 senesiniñ sürgünligi. Gazet, jurnal, kitaplarda bu şey kösterilmey. Baştaşlarnı taparım yoqsa, başladım qıdırmağa. Samarqandda Pancaq mezarlığı bar. Bir yerge keldim, bir alçaq taş, üstü çalı qapatqan, otlar qapatqan, açıp baqsam, doğğan yerim, Ğavr köyü, Yeşil Qırım adasında, andan çıqtıq. 44-niñ 18 may sabasında Vatan dedim qayta-qayta, Hasret kettim ayta-ayta. Öyle bir tesirli sözler maña pek tesir etti. Ve aqlımda yoq edi, meselâ, 83 senesi, 1983 senesi topladım, topladım Taşkentte, Çirçikte, Samarqand, Cuma yüzden ziyade tek beyitler. Qırımğa qaytıp keldik. 90 senelerin soñlarında bazı adamlar soraylar, Endi baş taş yazısı mezarın ögünden yazılamı yoqsa tıştan yazılamı? Ne yazmaq kerek? Yani endi bir nesiller arasında bağ üzülme başladı ve yaşlar bilmeyler. Soñ ne yazmaq kerek? Sende barmı? Men dedim, bar. Başladım defterden bazılarına berme. Olarnıñ arasında da, meselâ, daa bir baştaş beytin aytayım. Ölüm, a, mezar bir qapudır, er kim oña kirecek, ölüm bir şerbettir, er kim onı içecek. Öyle bir felsefe, şaştım. Lâkin biñ yıl evel, 980 seneleri bulgarlarda, şimdiki kazanlılarda, bu beyit bar edi. Manası bunıñ kibi. Ebet, bazı bir fonetik, morfologik farqı bardır, amma manası bir. Biñ yıllıq bir beyit. Bir qaç yıl evel bir arapnen laf ettim, bunı ayttım, bu de bu arap edebiyatındandır, dedi. Peyğamber devrinde bar edi. Aytacağım, 98 senesi bu baştaş yazılarnı ayrı bir kitapçıq şeklinde basmağa qarar ettim. 250 nusha çıqardım. Satılıqqa çıqardım. Bir dane satılmadı. Bir danesi. Soñ başladım mollalarğa, imamlarğa tarqatmağa. Dedim, sizden soraydırlar, ne yazmaq kerek, nasıl yazmaq kerek, mına bu kitaptan faydalanırsız dep, ne ettim, tarqattım. Şimdi de men bu işni devam etem, bazıda, ebet, cenazelerge bulunmaq sıra tüşe. On beş daqqa, 20 daqqa, yarım saat mezarlıqlardan bu beyitlerni yazıp baqam. Ve böyleliknen bayağı şey toplandı. Eki yıl evelsi ekspeditsiya keçirgen edik Herson ve Zaporojye vilâyetlerinde, çeşit türlü köylerde mezarlıqlarnı dolandıq. Bayağı material qoşuldı. Gagauzlarda olğanda da, olarnıñ mezarlıqlarını baqam, olarda beyit yazmaq adeti yoq. Urumlarda olğanda, anda da mezarlıqlarda dolaştım, olarda da bu adet yoq. Bu adet Türkiyede bar. Mına, bizim Qırım Hanlığı Türkiye erkânında olğanı içün, medeniyetimizde çoq böyle yaqınlıq bar, şu cümleden mane baştaşı yazılarında da. Qısqadan bu qadar. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Mına şimdiki vaziyetimizge köre, mına şimdi görüyoruz, mına şimdi vaziyetimiz. Mına atalar sözlerini sattım, men ekisini de baqtım, eki kitapçıq da bar mende. Ve bir ibarege rast kelmedim. Çıqar öke, kiter baş. Kiter öke, qara baş. Mına bu ibare yoqtır. Çıqar öke, kiter baş. O, o eki cıyıntıqta tolu degil. Eger yahşı çalışsaq, bir qaç kere ziyade toplamağa. Adamlarnıñ arasında bu ibareler qullanğan adamlar da tapmağa mümkün. Çıqar öke, baqıñ, mına şimdi bizim halqımıznıñ vaziyeti, mına şimdiki vaziyet. Çıqar öke, kiter baş. Kiter öke, qara baş. Doğru. Bizim halqımıznıñ şimdiki vaziyeti pek kelişe. Bizim bir şey yazmaq kerek yoq. Sağ oluñız. Endi bizim nevbetteki çıqışqa bulunacaq insan Zarema.